Syalom ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, ala diloas dope hita taripar tu ari sadari on, antong andorang so tauduti angka ulaonta na marragam, jumolo ma hita tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di asi dohot holong ni roham na so hasuhatan tongtong di bagasan ngolunami, tongtong diramoti Ho hami taripar sian borngin na holom diparsaulihon hami ari na tiur, i ma ari sadari on. Diudut Ho di hami hosa hangoluan, sai patuk ma nang di hami gogo dohot hahipason, laho manguduti angka ulaonnami na marragam secara khusus di ari sadari on. Andorang so uduti hami angka ulaonnami, naeng jumolo hami tumangihon hatam. Asa tung tiur roha dohot pingkirannami, jala polin sude gulmit ni ngolunami patupahon lomo ni roham. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, dienet do sian buku Markus 5 ayat 34, songon on ma didok. Alai didok ma tu ibana, dipalua haporseaonmi do ho inang, mardame ma ho laho, sai malua ma ho sian parniayaanmi. I do sahatna. Dongan sahaporseaon, didok di buku Heber 11:1, pos ni roha di angka sihirimon, jala pamotoan na tontu taringot tu na so niida, i ma haporseaon. Haporseaon martudutudu tu pos ni roha, sada keyakinan na tung mansai bagas taringot tu huaso ni Jesus, dipatuduhon ma marhite sahalak na marsahit, na masihol pajumpang dohot Jesus. Dipatuduhon na masa on do sada panindangion dohot pos ni roha, na tung mansai bagas di sahalak parompuan. Tung situtu do dihaporseai ibana huaso ni Jesus i, ai dihaporseai ibana, holan rambu ni ulosna pe ditiup nunga taruli ibana di hamamalumna. Dung diulahon ibana i manjama ulos ni Jesus, pintor taruli, jala malua ibana sian parsahitonna. Sian barita taringot tu na niulahon ni parompuan na marsahit i, adong na tung mansai arga botoonta, jala hangoluhononta i ma. Na parjolo naeng dohononna, asa tung marsitutu ma barita na uli i tapeop di bagasan ngolunta. Nang pe naung leleng tarsabur barita na uli sahat tu tingki on, alai tung mansai torop dope jolma na so tumanda Jesus. Torop dope na so boto barita taringot tu Jesus. Alai sian barita na binege ni parompuan on, pintor tubu di bagasan rohana haporseaon. Holan barita dope dibege ibana, alai nunga dihaporseai ibana boi malum, atik pe holan rambu ni ulosna dijama. Na paduahon, unang ganggu rohanta manghaporseai hata ni Jesus. Ai hasintongan do sude na nidokna jala tung marhagogoon situtu nang hatana. Marhite haporseaon ni si Jairus pe, na mangido tu Jesus, gabe dalan ni hamamalum do nang di boruna. Sian na masa on, sai boi ma hita mangalehon semangat dohot dukungan tu halak na asing. Aha pe na masa di ngolunta, persoalan aha pe na taadopi, unang ganggu rohanta laho pasahathon tu Jesus, ai tung marhagogoon situtu do Ibana di sude na masa di bagasan ngolunta ganup marsadasada. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM naung hutangihon hami, sai patahon hami ma tutu i, hot di bagasan haporseaon na mamolin. Tarlumobi molo ro angka panosak ni hamaolon, ala ni angka sahit, dohot ragam ni angka hamaolon na masa di ngolunami ganup marsadasada. Urupi hami tongtong ale Tuhan, jala palua ma hami, asa tung las rohanami, jala boi hami Tuhan manguduti angka ulaonnami na marragam tu joloan on. Dia pe na boi hupatupa hami, sai rap dohot pangajari ni TondiM Tondi Parbadia ma hami, asa tung marbisuk hami laho mangulahon angka ulaonnami, nang di tongatonga ni angka parsaorannami maradophon angka na humaliang. Sude angka na naeng sihobasannami Tuhan, naeng ma gohi jala dijoloani pasupasuM. Asa tongtong manggotil ma hami di bagasan las ni roha. Jala pasupasu ma sude angka na gale pamatangna ala ni angka parsahiton. Sai Ho ma Tuhan mangalehon angka hamamalum, nang di angka na marsak roha sai Ho ma na gabe pangapuli na sumurung. Asa tung dao sian angka roha pandelean. Godang angka na ringkot di bagasan ngolunami. Pos do rohanami Tuhan di tingkina, lehononmu saluhutna i. Jala pataonmu hami nang manghamauliatehon sude denggan ni basam marhite angka parangenami na tongtong marhaunduhon hombar tu hatam. Pardosa na godang do hami Tuhan. Sesa ma tongtong dosanami, mangasahon asi dohot holong ni rohami do hami mangido i. Sai saut ma tongtong lomo ni roham. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho, mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.